Díomh gachéanana cuimhín an seo compórach imime a gcóran seo beimiigh fécint cúpla Uruithe. Arú amháin cúpla Uruithe, beimiigh fécint an Ghealach ag dul os cóir den Ghrian agus freisin beimiigh fécint an Ghealach ag dul ta fearden down an down idir an Ghrian agus an Ghealach. Tommy taréis fécint cúpla Uruithe an cinéal YouTube seo hena féin. Go háirithe an Urú an Ghealach atá ag teach suas an 7 lá de mí man 4. Seo an chéad ceann a beimid ábalta eiscint ó éireann. Seo an céad Urú a beimid ábalta eiscint ó éireann os na Urú bhfuil mid chun caint méallar. Níl an Urú seo, Urú an Ghealach, níl sé omláin ach beg an Urú seo omláin ó áitina eile den down. Níl míad ábalta ach páirt den Urú a eiscint ó an seo in éireann ach tám taréis haspáint hena féin ó áitina eile beimid ábalta an Urú omláin a eiscint. Bhí mé trasna an seo san Kazakhstan is é sin ceantar áitina is fearr chun Urú an Ghealach seo a eiscint an taobh seo den down. Táimid ábalta an Urú a eiscint an seo. Íseal golóir tá tú ábalta a eiscint an seo anáis dorchadas lúdaíonn an Ghealach mars go bhfuil aspa solas ag teacht ó an Ghealach. Agus an fá go bhfuil aspa solas ag teacht ó an Ghealach ná scá an down. Tá an down an seo idir an Ghealach agus an Ghrian go háirithe ag an puinte seo. Táimid ábalta eiscint go bhfuil an puinte is doricha sais bar an Ghealach, chuig an Ghealach seach is has an Ghealach. Sios an seo has an Ghealach. Táimid ábalta níos mó sais darag, níos mó den sais den dúdá sin, den dá doricha an sais darag seach is fear dorichadas an sais dubh ó bhfuil mid ábalta eiscint chús an sin. Tá sé seo fós scá omláin an down ach an rud a bhfuil mé ábalta fécint, an rud a bhfuil mé á iarraigh fécint ná an scá ón Ghealach. Táimid chun teagdaí an Ghealach an seo, Ghealach an down, a caiithimid dul sios go dtí litir M. Táimid an ard san a bítar chús an sin, caiithimid teagdaí an Ghealach. Agus táimid chun freastal sais beagnach lár an Ghealach, anna congur go dtí lár an Ghealach, níl míad san has nu an chuig an seo, táimid díreach an man cearcail. Agus an fointe seo, ba chóirgimiocht muid ábalta an down a eiscint, idir idir an Ghrian agus an Ghealach féin. So táimid ábalta an Urú a eiscint an seo ó an Ghealach. Tharlíonn Urú omláin an Ghrian an Ghealach má tá Urú omláin an Ghealach ó an down. So táimid ábalta é sin a eiscint an seo. Tá an down sais ag teachtasteach ag clúdú an Ghrian, ag fanos cór an Ghrian le haid cúpla nóid seo an fá go bhfuil Urú den Ghealach níos fuide ná Urú an Ghrian. Má tá tú an down ag fécint an Ghealach agus an Ghrian, tá si beagnach cómhéid. Tá an Ghealach agus an Ghrian beagnach cómhéid is cearcail den méid céine iad. Sin an fá go bhfuil an Ghealach ábalta té díreach idir an Ghrian agus an Ghealach é clúdú go thomláin agus an sin stoppan an Urú anna tapa taréis an clúd omláin á thárlúnt. An seo, tá an Ghrian té fear den down le chaid beagáín ama. Tá an down a bhad níos mó ná an Ghrian san spéir, agus táimid ábalta é sin a eiscint. Dá bhrí sin tá an Urú níos fuide. Tá Urú den Ghealach an down níos fuide. Ach má tá tú an Ghealach ag fécint thnáis an down bíonn an Urú den Ghréine níos fuide. Seo an Urú den Ghealach a bhfuilmid ábalta eiscint ó éireann an 7 lá de mí man 4. Ach is réing beagáíonn de friúlé ó Urú an Ghrian ó an down. Chun fécint Urú den Ghrian ó an down, caiithimid freastal an nua-chéalann. Ada fuide chias tá mise chun úsáid an nua-chéalann ach beg an Urú den Ghréine páirteach, ní lenach Urú páirteach, beg an Urú páirteach seo le heiscint freisin ó an puil, well, ní an puil ach ó an
ón Antarctic agus tá míad fós tasach den mí. Caithfidh mí dul raig go dtí deire an mí, anas go tuigh an Ghealach ó scór an Ghrian, agus mar dúirt mé is arú páirteach é seo. Ní beag an Ghrian go thomláin clúidethe le an Ghealach. Beag beagáinín den Ghealach os cór an Ghrian, gus tá míad ábalta é sin éiscint an seo. Seo an céad arú gréine eile. Ní be míad ábalta é seo éiscint ó éireann ach tá arú eile páirteach. Tá arú eile omláin á teacht suas ach beag sé arú páirteach ó éireann. Má tá tú in áiteanna eile den Eorop, seans go bheith tú ábalta é éiscint. Ach fós, tá míad chun fécinnt ar an arú páirteach gréine é seo ó an Ghealach. Caithfidh mí dul sios an a bítar a ríis, seo linn, agus taimid ar náis. Sin an áit ina bheoch an nua-héileann dá mbeoch na tíorna ar an domhan curtha ar an Ghealach, tá míad chun dul ar náis go dtí cóngra go leor go dtí an meán circail. Bhí mé anna cóngra go dtí an meán circail an céad ár sinné, díreach ar leor an meán circail. Measam go bhfuil sé sin beagáinín níos éasca ar an Ghealach, mar scoil an Ghealach beagáinín. Well, tá an Ghealach a bhd níos lua ná an domhan. Ach ó an Ghealach tá míad ábalta an domhan a éiscint an seo, agus má taimid isteach. Tá sé dachar le heiscint ach tá sé sin an Americá has, sin an Americá chuig, staach an sin, sin California. Strasna an sin an nua-héileann. Chios ar an taobh eile den agéin ciún. Sin é an agéin ciún, an agéin is mór ar domhan, nó an muir ciún. Measam bhfuil agéin ciún beidir focail níos fearr. Tá sé anna cosúla an gnáthrairc a feidhmíad ó an Ghealach má tá míad ag fécinnt ar an domhan. Well, inis tá an domhan bónus ciúin. Ach seo an gnáthrairc a bhfuil ag an Ghealach ag fécinnt ar an domhan nuair a bhfuil an Ghealach nua. Ach má bogad míad timpeall an bhfuil míad ábalta scá a éiscint, beagáinín den scá. Sé bhd níos dachar le heiscint ná mar sa bhfuil a gcóir arú omláin gréine. Ach tá míad chun dul sios an a bítar a ríis go dtí an litir S chun fécinnt ar an arú seo ó an Ghrian a ríis ó an meán circail, agus inis fécinnt ar an spéir seo hiad na flanéid. Béidir tá seans go bhfuil an domhan tar éis dul ar an taobh mí ceart. Tá an Ghrian a bhd níos mó cinnte ná an domhan agus dábhrí sin. Tá seans níos fearr go bhfuil míid ag fécinnt san slí mí ceart. Inis tá míid ag fécinnt san slí ceart, agus sin é an domhan agus idir atrathe sin í an Ghealach. Agus an taobh gléimíad an taobh doracha ar an Ghealach seo, agus tá tú ábalta éiscint. Tá an Ghealach ag dul idir an Ghrian agus an domhan, má tá míad ábalta é a chur casa an slí eile, díreach é. Agus tá tú ábalta éiscint, well, béidir go bhfuil tú ábalta é éiscint, má taimid ar náis beagáinín, sin é an Astráil an sin, agus an nac len Astráil, sios an sin, tá na scamal seo sais scamal starúil. Ní bed na scamal seo san slí ar an dáta, tá sé anna dachar an aimseir aithnú san áisneach. Tá sé bhd níos dachar an aimseir aithnú san áisneach seachas na áiteanna ina beg na planédaí agus an Ghealach. Ach tá míad ábalta éiscint sin an nua-héileann faoin na scamal an sin, agus tá an Ghealach ag dul san slí. Ach sais ar an taobh, níl an Ghealach díreach san slí. Mar raibhas a rá, tá an taobh seo an Ghealach gléimíad an taobh doracha ar, ach tá an taobh sin de Ghealach beagáiní níos giulla ná ardthaobh don Ghealach. Níl mórán den muir agus na agéin. Na muir agus na agéin a bhfuil ar an Ghealach is puinte doracha iad, ach tá an taobh eile don Ghealach anna sais anna glán, anna éadrom, clúdathe le cratéirí, clúdathe le puileanna agus rudí cosúla sin, ach fécinn sé a beagáiní níos giulla, beagáiní níos éasca le heiscint. A gcóir fíor arú, caithfidh míad brú raig go dtí 2026, agus caithfidh míad brú thar go dtí lúnasa, go dtí an mí seo. Tá míad fós déanach go leor, conra go dtí lár lúnasa, thar go dtí an dóigh lá, nó an dara lá déag, tá a lán slithanna ina déireach tú é a rá.
ach tá míad ábalta eiscint an seo go bhfuil an Ghealach á chlúdú páirt anna de friúil den domhan. Tá míad ábalta tá sé fós beáín bunos ceán ach sin beáín den Afric trasna an sin agus beáín den Europe sinné. So tá míad ábalta eiscint an Afric, an Europe, an Spáin agus an Fortingale sios an sin. Mar a dúirt mé le an nua-Héalainn níl na scamil seo scamil starúil. Well, tá an scamil starúil. Bhí an scamil cosúla seo chúpla bhliain ó hin nóair a thógtar na Victoria seo. Ach níl míad cinnte an beg an scamil cosúla seo nóair a brú míad raig go dtí an puinte seo den bhliain. Agus tá míad ábalta eiscint an seo an Ghealach ag dul ag os cór an Ghrian agus an sin sios go dtí an Fortingale agus an Spáin. Fad is a brú míad raig. Má bhfuil míad ábalta brú raig, cinnte go bhfuil. Agus sin an Ghealach an sin, tá míad ábalta beáín den Africa eiscint, beg an bhreatain bheag agus an bhreatain agus an éire agus ar tír féin ar an chéibh eile den Ghealach seo. Agus tá an orú sin orú omláin. Fécinn siad anna de friúil ó na háiteanna eile. Anna tapa, ruachraigh náimid, má téimiid go dtí an Ghealach ar ais chuas ar an abítar ó an Ghrian go dtí an Ghealach ó S go dtí M. Tá sé 6 at á rá ó S go dtí M nóair atá míad á rá Ghrian agus Ghealach ó G go G beidir ach níl na lista de flanéidí. Tá lína agam an Meridian, neadidir céim fáil an lína sin ach tá míad ábalta eiscint an domhan an sin agus an Ghrian ar an taobh eile den Ghealach. Agus tá míad ábalta eiscint an domhan ag casa timpeall an sin. Má fear míad isteach, tá seans go bheith míad ábalta sin an scá. Seans go bhfuil míad ábalta eiscint sios ar bun an sin. Sin scá an Ghealach agus tá tú ábalta, beidir go bhfuil tábalta ceart go leor ach tá tú ábalta eiscint ag boga trasna an domhan an sin ó an Ghrian sios go dtí an Fortingale agus an Afric. Tá tú ábalta an scá sin eiscint. Anna bhá an sin beáín faoin Ghrian agus inacha len Iaslann. Inacha len Iaslann díreach ar an Ghrian agus díreach ar an Fortingale agus an Spáin freisin nóair atá an Ghrian á dul ina lí. Sin an scá, sin an rud tábhachtach an fort is tábhachtach don arú. Mar sa bhfuil mé tar éis rá a ggur cúpla go fí seán inis. Tá súlagum go bheith tú ábalta é seo eiscint. Agus má tá an tá ort misníam má tá an dulchas ann beg tú ábalta an arú sin eiscint ó an domhan freisin. Má buin tú tainmh as an fí seán seo, den cinnte go brún tú an cnapa a deireann go buin tú tainmh as an fí seán seo agus freisin má tá simagad ar an 6 ábhar seo déan le stáil ar an sih YouTube seo freisin a rís freisin tá tú ábalta beáín den óla seo a léamh ar na sih idirlín cuivínscontent.ie. Gur míle maithagad as 8 fécint ar an fí seán seo agus is dólam go beag tú thnáis an céad uair eile.